Julie claqua la porte de la villa avec une violence qui fit trembler les murs anciens de la maison catalane. « Tu m'as menti depuis le début, hurla-t-elle, les larmes coulant sur ses joues. Tandis que Sarah, la star hollywoodienne, s'effondrait à genoux sur le sol en marbre froid. Le vent de la mer Méditerranée s'engouffrait par les fenêtres ouvertes, portant avec lui l'odeur salée de la trahison qui venait d'éclater comme un orage d'été. Je m'appelle Julie Moreau. Et je n'aurais jamais imaginé que ma vie basculerait ainsi lors de ce tournage en Espagne. Originaire de Paris, j'avais quitté la capitale française pour suivre un rêve modeste, devenir assistante personnelle dans l'industrie du cinéma. À 28 ans, avec mon diplôme en communication en poche, j'avais atterri à Barcelone pour assister Sarah Kensington, l'étoile montante d'Hollywood, connue pour ses rôles dans des blockbusters romantiques. Sarah, avec ses 32 ans, ses yeux verts perçants et son sourire qui illuminait les écrans, incarnait tout ce que je n'étais pas, glamour, assurance, et un charisme qui faisait fondre les cœurs. Moi, simple assistante, avec mes cheveux courts et mon style pratique, je me contentais de l'ombre, organisant ses agendas, gérant ses caprices, et veillant à ce que rien ne perturbe son éclat. Le tournage se déroulait sur la Costa Brava, ce littoral sauvage et poétique qui rappelait les paysages de Provence, mais avec une touche ibérique plus ardente. La villa louée pour l'équipe surplombait la mer, entourée de pins parasols et de falaises abruptes. C'était un cadre idyllique pour un film d'amour et d'intrigue. Mais pour moi, il devint le théâtre d'une passion inattendue. Dès le premier jour, Sarah m'avait remarqué. « Julie, vous avez un accent charmant. Comme une Parisienne sortie d'un roman de Colette », m'avait-elle dit en riant, lors d'une pause café. Je rougis. Flattée. Mais professionnelle. Pourtant, ses regards insistants, ses touches accidentelles, éveillèrent en moi une curiosité que je n'avais pas explorée depuis mes années étudiantes. Les jours suivants furent un tourbillon. Sarah, entre deux prises, me confiait ses doutes, la pression des studios, la solitude derrière les flashs. Hollywood est un mirage. Julie. On y gagne tout. Sauf l'authenticité. Sa voix, douce et mélodieuse, portait une vulnérabilité qui contrastait avec son image publique. Moi, qui avais grandi dans une famille modeste de la banlieue parisienne, je lui parlais de mes rêves simples, un appartement à Montmartre, une vie sans paillettes. Nos conversations nocturnes, sur la terrasse face à la mer, devinrent intimes. Une nuit, sous les étoiles, elle posa sa main sur la mienne. Vous me comprenez, Julie? Plus que quiconque. Mon cœur s'emballa. Était-ce le vin catalan? Ou quelque chose de plus profond? La passion s'embrasa comme un feu de joie sur la plage. Lors d'une soirée off, l'équipe partit. Nous nous promenâmes le long des vagues. Sarah s'arrêta, me fixa intensément. J'ai envie de vous embrasser depuis le premier jour. Ses lèvres touchèrent les miennes, douces, insistantes. Ce fut un baiser qui effaça les barrières, statut, origine, tout. Nous nous aimions en secret, dans les recoins de la villa, entre les répétitions et les interviews. Sarah me murmurait des mots d'amour en français approximatif. Appris pour moi, je t'aime, ma chérie. Je fondais, oubliant que j'étais son employée. Elle ma patronne. Mais les ombres planaient.
Sarah était fiancée publiquement à un producteur influent. Un arrangement pour sa carrière. C'est du faux. Julie. Juste pour les médias. Je la croyais. Car son regard ne mentait pas. Pourtant, les rumeurs circulaient dans l'équipe, des appels nocturnes, des disputes. Je fermais les yeux, me réfugiant dans nos moments volés. Une après-midi, lors d'une pause à Gérone, nous visitâmes la cathédrale gothique. Main dans la main, cachée des regards, elle me promit, après le film, on s'enfuit. Paris. Toi et moi. Mon cœur battait la chamade. Était-ce possible? La tension montait. Un soir, un paparazzi nous surprit près de la villa. Sarah paniqua. Si ça sort, ma carrière est finie. Elle me demanda de nier tout. Blessée, je cédai. Mais l'amour grandissait, mêlé à la peur. Nous explorions nos corps avec une tendresse infinie. Sous les draps imprégnés d'odeur de lavande. Sarah me racontait son enfance en Californie. Ses rêves brisés par la gloire. Moi. Je lui confiais mes peurs, être invisible. Ne pas mériter l'amour. Tu es tout pour moi, disait-elle. Pourtant, les fissures apparurent. Lors d'une fête à Barcelone, Sarah Buttrot flirta avec une actrice invitée. Je rentrai seule, le cœur serré. Le lendemain, elle s'excusa, c'était pour la façade. Je pardonnai, mais le doute s'installa. La Costa Brava, avec ses criques secrètes, devint notre refuge. Nous y passions des après-midi à nager nus, riant comme des enfants. Ici, pas de Hollywood, juste nous, murmurait-elle. À mi-tournage, un incident changea tout. Sarah reçut un appel de son agent, un rôle majeur si elle maintenait son image hétéro. Elle hésita. Me consulta. Je refuse si ça nous sépare. Mais je vis l'ambition dans ses yeux. Notre amour, si pur, était menacé par le monde extérieur. Les semaines suivantes furent un mélange de joie et de tourments. Le tournage s'intensifia. Et avec lui, nos moments volés devinrent plus rares. Sarah, sous la pression des producteurs, passait des nuits entières à répéter ses scènes. Moi, en tant qu'assistante, je veillais sur elle, café chaud, scripts à noter, et des regards complices qui en disaient long. Mais la jalousie s'insinuait. Son fiancé, Marc, débarqua un jour à la villa. Tout sourire hollywoodien. Chérie, je t'ai manqué? Lança-t-il en l'embrassant devant l'équipe. Sarah rit nerveusement, me jetant un coup d'œil coupable. Je serrai les dents, feignant l'indifférence. Ce soir-là, dans notre chambre secrète, elle pleura dans mes bras. C'est un contrat. Julie. Rien de plus. Je la consolai. Mais une voix intérieure murmurait, et si c'était plus? Nous fîmes l'amour avec une urgence nouvelle. Comme si chaque caresse pouvait effacer les doutes. Ses mains sur ma peau. Ses lèvres murmurant mon nom. Tout était si réel. Si français dans sa sensualité poétique comme un poème de Baudelaire incarné. Pour échapper à la tension, nous prîmes une journée libre à Figueres. Visitant le musée d'Al. Devant l'étoile surréaliste, Sarah me serra la main.
Notre amour est comme ces peintures, fou, imprévisible, mais beau. Je ris. Mais au fond, je sentais le chaos approcher. De retour à la villa, Marc organisa une dîner. Assise à table, je vis Sarah rire à ses blagues, poser sa tête sur son épaule. Une lame me transperça le cœur. Plus tard, elle me rejoignit, c'était du théâtre. Crois-moi. Le conflit intérieur grandissait. Je commençais à questionner ma place, étais-je une amante? Ou une commodité? Sarah, sentant ma distance, multiplia les gestes, des fleurs cueillies sur les falaises. Des notes d'amour glissaient dans mes affaires. Tu es mon encre? Julie. Sans toi, je dérive. Ces mots, empreints d'une émotion brute, me faisaient fondre. Une nuit, sous la lune pleine, nous marchâmes sur la plage de Tossa de Mar. Les vagues léchaient nos pieds, et elle s'agenouilla, épouse-moi. Un jour. Pas pour le monde. Pour nous. Les larmes aux yeux. J'acceptais, imaginant une vie loin des projecteurs. Mais la trahison couvait. Un matin, je surpris un appel, Sarah parlant à Marc de « notre avenir ensemble ». Mon monde s'effondra. Confrontée. Elle balbutia, c'est pour le film? Julie. Il faut maintenir l'illusion. Blessée. Je m'enfuis dans les rues de Barcelone. Errant dans le Barry gothique. Où les ombres des cathédrales semblaient refléter ma douleur. De retour. Nous nous disputâmes violemment. Tu joues avec moi comme avec un rôle, criai-je. Elle pleura, non. C'est réel. Mais Hollywood me dévore. La réconciliation fut passionnée. Sarah annula un rendez-vous avec Marc. Passa la nuit à me prouver son amour. Nos corps entrelacés. Nos âmes fusionnées. C'était un moment de pureté. Pourtant, les rumeurs enflaient, des photos volées. Des articles en ligne. Sarah paniqua. Me demanda de partir temporairement. Pour nous protéger. Refusant. Je restai. Mais la tension devint palpable. Le haut trao approchait. Lors d'une scène clé du film, Sarah dut embrasser son partenaire masculin. Je regardais. Rongée par la jalousie. Après. Elle vint me voir, c'était faux. Contrairement à nous. Mais je vis dans ses yeux une hésitation. Ce soir-là, Marc proposa un toast, à notre futur mariage. L'équipe applaudit. Sarah sourit faiblement. Mon cœur se brisa. Seule dans ma chambre. Je pleurais. Me sentant comme une ombre dans son monde éclatant. Le lendemain. Une découverte fatale, un email sur son ordinateur. Ouvert par inadvertance. Sarah et Marc planifiaient un vrai mariage pour booster sa carrière. Julie est une passade? Écrivait-elle. La trahison me frappa comme un coup de poignard. Je confrontai Sarah sur la plage. Sous un ciel orageux. Comment as-tu pu, hurlai-je. Elle nia d'abord. Puis avoua, j'ai peur. Julie. La gloire est tout pour moi. Les vagues rugissaient. Mirorime notre tourmente. Effondrée. Je partis. Laissant derrière moi la villa et nos souvenirs. À l'aéroport de Barcelone. Je repensais à nos débuts, ce baiser sous les étoiles. Ces promesses murmurées. Était-ce tout faux?
Non. Une partie était vraie, mais entachée par l'ambition. Les jours suivants furent un brouillard. De retour à Paris, je me réfugiai dans mon petit appartement de Montmartre, entouré des toits gris et des cafés familiers. Sarah m'appela sans cesse, « Julie. Reviens. » J'ai fait une erreur. Je raccrochais, le cœur en miettes. La trahison, si brutale, m'avait laissé vide. Je repensais à nos moments en Espagne, les rires sur la plage, les caresses sous les pins, l'amour qui semblait invincible. Comment avait-elle pu me réduire à une passade? Pour guérir, je me plongeais dans le travail freelance et dans d'autres productions. Mais les nuits étaient hantées par son image, Sarah, avec son sourire hollywoodien, mais aussi sa vulnérabilité cachée. Un mois passa, et un article fit la une, Sarah Kensington annule ses fiançailles. Mon pouce accéléra. Était-ce pour moi? Elle m'envoya un message, j'ai tout dit à Marc. Viens à Los Angeles. Tenté. Je refusai. La douleur était trop vive. Pourtant, le destin intervint. Un festival de cinéma à Cannes m'invita comme assistante. Sarah y était nominée. Nos regards se croisèrent lors d'une réception. Elle s'approcha. Élégante dans sa robe rouge, « Julie. Parle-moi. » Nous nous isolâmes sur la croisette, face à la mer. J'ai eu tort, admit-elle. La peur m'a aveuglée. Hollywood m'a façonné en monstre. Les larmes coulaient sur ses joues. Je l'écoutais, partagée entre colère et amour résiduel. Elle raconta tout, l'enfance difficile, la montée vers la gloire, les sacrifices. Toi, tu m'as rappelé qui j'étais vraiment. Une femme aimante, pas une icône. Touchée, je partageais ma propre douleur, le sentiment d'invisibilité, la trahison qui m'avait brisée. Nous pleurâmes ensemble, comme deux âmes perdues. Pardonne-moi, implora-t-elle. Je hésitai. Mais son regard sincère fissura ma barrière. La rédemption commença. Sarah quitta Hollywood temporairement, s'installa à Paris avec moi. Nous reconstruisîmes, pas à pas. Des promenades le long de la Seine, des dîners intimes, des nuits d'amour renouvelées. Elle apprit le français. Je découvris ses faiblesses. Mais les ombres persistaient, les paparazzis, les appels d'agents. Un jour, une offre irrésistible, un rôle oscarisable, mais exigeant un retour à l'hétéronormativité. Sarah refusa, plus de mensonges. Le vrai ôtera au vin lors d'une interview. Sarah, face aux caméras, déclara, « J'aime une femme. Julie est mon monde. » Le scandale éclata, mais aussi le soutien. Des fans, des collègues, applaudirent son courage. Moi, terrifiée, je la soutins. Notre amour, exposé, devint plus fort. En Espagne, pour clore le cercle, nous retournâmes à la Costa Brava. Sur la même plage, elle s'agenouilla, « Épouse-moi. » Pour de vrai? Oui, dis-je, les larmes de joie coulant. Mais la vie n'est pas un film. Des menaces arrivèrent, studio boycott, rumeurs vicieuses. Sarah perdit des rôles. Je dus affronter le jugement familial.
Pourtant, ensemble, nous luttions. Notre relation, cassée, achetine et émouvante, incarnait l'humanité, l'amour triomphe, mais avec des cicatrices. Les mois suivants furent une renaissance. Mariés discrètement à Paris, nous choisîmes une vie hybride, Sarah en semi-retraite, moi lançant une agence pour talents LGBTQ+. La Costa Brava devint notre havre, une villa achetée comme symbole de résilience. Là, face à la mer, nous écrivions notre histoire, pas un conte de fées, mais une odyssée humaine. Sarah, libérée des chaînes hollywoodiennes, fleurit. Elle écrivit un livre sur son coming out, touchant des milliers. Moi, je trouvais ma voie, aidant d'autres à naviguer les eaux troubles de l'amour interdit. Nos journées étaient simples, promenade, cuisine catalane, amour passionné. Tu m'as sauvée, Julie, disait-elle souvent. Et moi, nous nous sommes sauvés mutuellement. Le passé ressurgit parfois. Marc tenta un retour, mais Sarah le repoussa fermement. Les trahisons passées nous avaient rendues plus fortes, plus attentives. Notre amour, profond et romantique, était teinté de mélancolie française, comme chez Sagan, avec ses joies fugaces et ses peines éternelles. Un soir, sur la terrasse, nous regardions le soleil se coucher. Souviens-toi de notre première dispute sur cette plage ? Murmura-t-elle. Je souris, et de notre réconciliation. Nos mains entrelacées. Nous savions que la vie continuerait, avec ses conflits et ses beautés. L'humanité triomphait, pas dans la perfection, mais dans l'acceptation. Ainsi se termine notre histoire. Non avec un happy end hollywoodien, mais avec une fin ouverte, pleine d'espoir. Car les cœurs, ignorant les statuts, trouvent toujours leur chemin, même à travers les tempêtes.